Hih banga hun pha nong piak uh nakpi lungdam ung. Khangno zong hih zah ka muh theih manin zong kipak mahmah semsem ing. Nuam mahmah ing, hih bangin ah Pasian kammal pulak ding cih tua lungdamna hong gen masa nuam ing ei. Ko pen ko lamah hih dan khawng om ziauziau lo ahih cianga ken a chairman ding kua hi ding ahi a, kuamah lang ding lo a ci-in ah, hia lai-a na ki-at ziauziau in ah, tua dan khawng zong ko a dinga ka muh cil uh hi. Zingsang zong nuamsa mate, Topa hong ompihna ngah khin lungdam. Tua banah tuni tak a dingin ah Pasian kammal i theihtheih sa hi ta leh Lai Siangtho kammal khat hong sim ning. Matthai a lian 6, a neu 33. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh tua na khempeuh a hong kipia thuah ding hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh tua na khempeuh hong kipia thuah ding hi. Khat hong sim lai ning in ah. Paunak a lian 9. Paunak a lian 9, a neu 10. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna ahi hi, ci. Topa kammal pulakte Topan thupha hong piaksak ta hen. Ken ko lam pen khualam dan tat mahmah lai-in ko Tonzang bang pen miu a kicih pong hanga khangno hun hileh nupi papi mah pai tangtang e. Tun no hiah kicing lel e maw, khangno hun cih cianga khangno teng mah pai lel inah, ko lam cianga pen a nupi papi mah kipai kei inah, tua dan a kikhawmkhawm kaih ciang ua ken a tua dan ding sa hi lai. Sa inah tampi tak ka lungsima ka kigin pawlkhat zong om e maw. Inah, tua nunglam, nungkha February kha hincin khatvei Topa hopihna le Topa i hong lawnna khat ka ngahna maw, tua ka kigin masak pen tawmkhat hong pulak ning inah, tua ciang inah a khangto Pasian lapsang dingte khangnote nuntakna cih mate, thang pe nuam ing. Nam nih in khen ni inah, in bang gen nuam ka hiam cih leh nu le pate zong tampi takin za le ut ing hih thu pen. Piakkhiatna tawh kisai, Topa i hong hilhna tawh kisai ci ni inah tawmkhat gen masa nuam ing. A ni lian zong cian nawn keng in February kha sung hi inah ka tapa inah hih wifi lamsang maw, a man sem inah tua ko inn pana lai ngah theih nading a hawmkhia ci pak ni. Tua pen battery pen thum bang a laih e, tua hi kei leh bei leh a wifi mit lianlian ahih cianga tua pen, tua leh amah a tavuan tawh cikha lamzin, tua leh a naupa kianga a dim ciang inah battery te na laih inla ci inah tua dana vaikhak. Vaikhak leh a naupan tel lo hi di ven. Tua leh ka battery uh pih lua e, pih lua inah, tua a laih cianga khat khit khat a laih hi inah, tua a laih khit cianga pen thakhata a laih pen a man a tua ci ding sa lo inah pih lua ahih cianga deih phataka hong ging zai kei e. Hong ging in ngaih lo mahmah. A bang hi peuhmah hia, bom puak kham hi hel a hia ci ko inn tung inn nuai nei kaih ciang ua, inn nuai a kei om inn tunga tua ging inah, tua leh a tui pen thakhat ua hong bua zai inah inn nuai a tak ziahziah e. Nuai a bang hi peuhmah hia la ngaih lailai. Pak bel khawng pak suanga a bua hi leh lah tua tui bua tawh kibang e maw. A hiang pak la kisuang dihdih lo ahih cianga ka inn sung uah. Tua cianga a battery ding sa vet lo. Kei zong taito inah ka tapa neu pen inah a khut hi lam maw, a khut na liam inah a puan teng khempeuh acid inah na kangmang. Na kangmang inah Pasian in hong huh inah inn zong a kang thei lua mate. Hi inah Topa in hong huh inah a puan a nikte bel vang zihziah inah Topa in hong huh. Tua le ni khat ni inah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, aw, Topa in innkuan a ding thu hong hilh ei cih pen ka sungah khansa hi. Khansa inah tua le bang ai tam maw, bang thu ai tam maw cih kei zong ngaih sunsun Topa kiangah dongdong in tua hi leh Lai Siangtho piakkhiatna tawh kisai Malakhi sung a lian 8 a neu, Malakhi a lian 3 a neu 8 pan 10 mate. Sawma khat a kimin hong paipih un. Sawma khat a kimin, sawma khat a paipih lote guta ci mate. A Lai Siangtho sim leng zekai dih cianga tuang suak inah tua cianga kei zong e hei hi peuhmah Topa na hong phawksak hi ei. Khangno i hi hang, nupi papi i hi hang, Topa na sawma khat a kima hong kalhna hi lo hiam cinah tua ka battery uh a taktaka pen a tua puah khap leltak pen kikaih het lo ahi ve. Tua sawma khat thu tawh maw, kikaih het lo. A hiang Topa na ka sunga bang telsak hiam cihleh sawma khat a kima na paipih ding uh cih hong telsak ziau e. Tua cianga kei zong om thei lo maw, ka lungsim om thei nawn lo. Tua cianga thungetna gen, thungetna nupite kianga gen, ko inn sungah hih bang thuak hi ung. Ko innkuana kipaninah sawma khat a kim ci hi Topa na. Kim ci se mate. Kim, a kima hong paipih un ci hi. Ko innkuan khatna ah Topa na hong hilh hi cinah ken teci pang hi. Tua cianga ka tapa kianga zong kopi aih cianga, kopi aw, tua kipaninah wifi man hitaleh a man man khawng zong zai aih cia maw. Tua cianga a tuamtuam ngahna nennen zong om aih cianga tua khempeuh a neng a tawnginah sawma khat na khen loh phamawh hi. Ei innkuan a ding Pasian in thu hong gen hi. Hih battery puahkhap pen a mawkna puakkham lo hi. Teng 6 a man ahi ve. Tua pen hong puakkham ziau inah tua hilhna khat thuak kha zenzen e maw. Thuak kha zenzen inah tua ciang kei zong om thei nawn lo inah siapa kiangah khatvei U Dal kiangah hih pen Pasian inah ei innkuan bek hong hilh hi kei inah i pawlpi a ding thuhilhna khat inah Topa na kisamsa hi ding hi. Hehpihna tawh kei hun khat hong pian cinah ken ngen e. Ngen inah ka pawlpi uh ah ama hun zat ding ken ngen e. Tua cianga ken hun zang inah piakkhiatna sawma khat thu maw, sawma khat thu gen, tua cianginah anpal thu gen, tua cianginah citpiakna cih khawng gen inah tua ni-a ka gen uh a kipan ka pawlpi sung uh ah e sawma khat piakna Topa nong khangsak hi. Tua ma pen ko pawlpi lian lo kaih ciang uh a, hih dana pawlpi lian hi lo kaih ciang uh a, siate i kha sum le kha khata ka ngah uh sum pen kituak lianlian pian e, letcian om pha lo maw. Ahi hanga Topa na na sem inah tunung thuklai kipai ci leng, thuklai ka pai kal uang uh a, cikmah tua zah a ngah ngei lo. Mi pawlpi lianta dingin bel tawmcik khat maw, teng 30 val bang ngah e. Ko a dingah a lamdang ahi ve tua pen. Ko inn tam lo kaih ciang uh a maw. Topan kulsa aih cianga nate tawh hong hilhhilh hi mawk ahi ve. Ahi hang tua hilhna i sungah hong hilhna hi cia i khan yu theih kei le bel, bangzah takin battery sawm a puakkham zonginah kilambehna om kente mate. Tua ahih maninah tuni hih bang hanga hong gen masa ka hiam cihleh khangnote lakah Topa hong hilhna thu khat ka ngah ahih takteh mate, hong gen masa hi ing. Sumzonna paizonna a ngah thei zong om nuteh khangnote maw. Tua cianah bangmah ngahna muhna a nei nai lo zong om nuteh. Ahi zongin kei bang Sunday school ah ka hilh tawntung tua hi ve. Sawma khat naupangte khiat ding ken panta hi. Khasima nipi masa cianga sawma khat khiasak hi. Naupang noten sum lawh nai kei. Maw, sum zong thei nai kei. Khasum zong ngah thei nai kei. Ahi hang mohphu ngah hi ve. Mate, mohman ngah uh ahi ve. Zin khat leng khat in zong mohman pia thei e. Tuate pen sit veuveu a sawma khat naupangte a khiasak hi ngei khasima maw. Tua ahih cianga khangno khempeuh zong na vek unah tuninah Pasian in ahi ko innkuan a dingah hong sawlna maw, hong theihsakna pen sum tawi lo, sum zang lo om lo hi a ngei. Mate, i nute i tung pana meh va lei o cih nangawna zong mate, a zang a tawite i ve. Tua lak pana a val nengneng zong ei a ding zong a khoih thiamthiam a, a ciansak theite ve maw, siamna tuamtuam tawh e. Tua ahih cianga Pasian inah hih nengnengte nangawnah i cihtak tiuteu ding Topa in hong deih hi. Amen. Amen. Tua ahih cianga Topa in ah ka innkuan sung a dingin ah hong phawksak thu pen tua a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Piakkhiatna ah nakpi takin ah hanciam ding mate. Tua ciangin ah anpal zong, anpal pen ken biakinn ka pai cianga mi biakinnte zong en kawikawi ing. Anpal kuang a kikoih hiam, anpal koici piak hiam cih pen ka vei mahmah khat hi. Mite in ah no anpal siate gengen ding hi kei vaw, no nek ding ahih cianga hong ci hi. Ahi hang hih anpal a piakkhiatna uh hangun ko a nete sang a piaten thupha ngah zaw ding ahih cianga gen loh phamawh hi a ci hi ing e. Halleluiah. Anpal thupisak maw, sawma khat thupisak, tuate peuhmah Pasian in ah hong koih khong lo, hong koih khong lo ding hi. Tua ahih manin ah Sia Sangpi, a Sudaw Sangpi maw taw, Siamah Khen Cingte bang kal nih sung kei tentan Sunday school pai ngei e. Amau hi a bawm tampi tak gualin anpal bawm, worship makai ta ding bawm, lasate cipang ta ding bawm khat, bang ahi a, salvon pe ta dinga bawm khat cin gual zihziah in ah anpal a piak uh cianga pen bang om hiam cih leh sathaute tawi uh hi. Sathau, aktui, alu, besan maw, saya lei khempeuh zong an palsak uh e. Antang zong palsak uh ahi ve. Ken tua pen a cingkhia mahmah hi ngei, ka pawlpi uh ah zong gen cihtaka gen hi ngei. Tua hi cianga an pal cina en anteh bek, manta bek, maiteh bek a palsak hi ve. I nek khempeuh a pal ding hi ei guai, an pal. Pasian i masakna hi ei. Pasian i thupisakna hi ei. Tua hi cianga a nipi sim zong a tua an pal pen haksa phial in teh ci ni maw. Kha khata khat vei. Tua kha khata khat vei i nek khempeuh tuat kik lehang, belawi zong ne kha ding, besan zong ne kha, beli zong ne kha ding maw taw, sathau zong ne ding, ci zong ne ding, bawngnawi zong ne ding, tua cia cikhum zong ne kha ding maw. Tua khempeuh an pal i khen ding ahi ve. Tua dingin ah zong hong hanthawn nuam hi ngei. Tua pen nupite i vai deuh hi mah maw. Ahi zongin ah ei khangnote in zong thei leng ut hi ngei. Tua a ne a dawn siampite in ah a nek man un ah nang a dinga thupha hong hi ding. Nang cidam nading hi ding. Nang daupai nading hi ding hi. Tua ahih manin ah hihte pen lettui a i zat pahpah ding thu hi cih zong kei ka thangahna le mate ka zat thu khat hawmsawn masa hi ngei. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua teng pen thu masa ci phot zen ni. Topa laptoh khangno khat i hih theih nadingin ci. Gawngsin khat hong guan ning mah taw. Topa laptoh khangno khat, Topa laptoh theih khangno khat nuntakna hih theih nadingin ci-in ah nambat gawngsin khat hong guang ing ei. Khatna ah Pasian laptoh ding pen i veka a ut ding hi hang. Pilna zongte zong a sangpi tung dinga a ngima ngaihsunte hi hang. Sum zong pai zongte zong i lawhcin nading a ut a kal a suan toto maw taw. Pasian lapsangna, Pasian ompihna a ngah nuam a sum zong pai zong hi hang. Tua ahih manin ah tuate lakah Pasian hong laptoh theih nading bangteng kisam hiam ci-in ah thu nga hong telkhia ing. Khatna ah, dena Lai Siangtho i simna, Mate a lian 6 a neu 33, Pasian gam le dikna, Pasian thu zong masa un. I zon le a dang nate hong pia thuah ding. Nambat khatna ah, Pasian nambat khatna, Pasian pen nambat khatna koih ding hi hang. Pasian laptoh theih nadingin nambat khat. Piangthak sitset masa ding, tua khit ciangin ah Pasian nambat khatna i nuntakna koih tawntung ding. Amen. Amen. Nambat khatna koih lo thei ih cianga koih ding cihna hi. I lungsim in bel thei e mate. I lungsim in bel, Topa a ding, Topa a ding masak ding cih pen i hun a kipan e maw. Na khat peuhpeuh pen i lungsim in theih napi in ahi hang i taksa in pen zui lo thei ahi ve. Tua ahih cianga nambat khatna Pasian gam le dikna zong masa un i cih ciang, a gam le dikna a cih cianga Pasian thu pen, thu man, Pasian thu manna pen a gam le dikna a zong hi ci. Pasian thu na man zahzah, Pasian aw na ngaih zahzah, Pasian aw na zak banga na gamtatna, mate, na kalsuanna, tua khempeuh Pasian cih na manna khempeuh a gam le a dikna a zong hi teh cihna zong pulak nuam ing ei. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih cianga ama thu koici man ding tua leh en, koici theih ding maw? Thuman le thuman loh ding Pasian a ding koici en khensat thei ding mate, koici teel theih ding cih khawng ngaihsun ding hi ve. Tua ahih cianga kei bang ka nuntakna sungah Topa thu hong tun nak leh, Topa cih ahih nak leh sem kei leng ka cina e. Ka omdan ding om thei lo, ka inn sungah buaina tung hi lian. Tua dana Pasian thu man loh phamawh a ka sungah telna khat om mawk ahi ve. Manna, thumanna maw? Tua ahih cianga nang a dingin zong khangno khat na hihna tawh Pasian thuman ding ahi ciang khat nang a ding om ding ahi ve. Kei a ding zong ahi ciang khat om ding. Siata dingin zong Pasian thuman nading pen ahi ciang khat om ding, kibang kei ni. Tunung in ah hiah thuk lai-ah zong siapa, Sia Thuam in thunget hong makaihsak in tua zong gen ing. January kha sung mah hi in ah nung kha mahmah a, gospel hong pai in ah ka inn uh ah, a tuate thusuak nei a hong pai e. Tuiphum a pai ding pen ko kiangah Tuiphumte na let khan lo in ah ko kiang tung. Tua le tua mi thum pha un ah a ciah ni cianga ka huan uh ah kei pen teci panna tawh pai toto ding ahi maw, guai hong ti khan un la. Ka huan uh ah kaphi kung a sang mahmah khat om in gah in min e. In gospel la nei nei kaih ciang uh ah lo man lo. Tua le a ciah ni a kei zong tuaksuk daidai in ah ka lawh leh a kung la sang kaphi kungte pen na mu ngei uh, bang cia mu ngei ten thei mahmah lel ni in ah khauh e, khauh a kungte maw. A neu ginggeng hang khauh ahi ve. Tua pen sang luai cianga kai ci lawhsuk leh ka mit thakhat thu a hong dawt kha ziau. Tua le ken nuai phengpheng lel in ah bangmah ci lo ding ci a ngaihsun lel in nuai in kahto in ah an ne, kisil in ah an ne. Tua le a zan cianga ka mit na lo mahmah. A lawt keikhia tawh kibang e, pawk niai nuai. Tua le tua laitakin ah ka hih nop hang bangmah kisem thei nawn lo. Inn nuai a tutphah sau a lum. Ka hih leh Tuitum pana nupa nih hong pai in ah, nupa nih hong pai, amau pen Tuiphumte ve. Nupa nih hong pai in ah, tua le siapa tawh kihoho e. Tuitum a AG te i pawlpi thu teng tua Tuiphumte nupa in hiah siapa kiang gen ngiat ngiat, gen ngiat, ko Tonzang pau le maw, gen ngiat ngiat, gen ngelhngelh. Tua le tua lai-a a gen cianga pen ken bangmah zong ngaihsun se lo, kei tutphah sau a ken ngaingai lele lap, ka lup kawma ngaingai. Tua le a ciah khit cianga ka lungsimah Kha Siangtho in hong hopih e. Tuitum pawlpi na pai loh phamawh ding hi cih khat hopihna ngah ziau. Nu aw, kei ka mitnat tawh koici pai mawk ding, koici ding ahia ci. Tua le thu ngen toto in ah ni nga ni cianga, an tan ni cianga lawmte kiangah, guai aw, Tuitumte nih hong hawh in ah Topan pai loh phamawh ding khat hong suaksak lela ve aw, ka cih leh, pai mah ni, pai mah ni, cin ka nupi teng in ah thang ngah zezen in ah sawmval ding va pai ci pak ni. Ka pai uh leh ko a thu a la a koici cih zong thei lo ahi hanga, hia takah ka tun uh cianga tangval khat, sangsia khat hi e, bidi a manta, zu tawh a kibum, zu nek cih taka ne, a pa an zong ne, a naupa an zong ne, a nu bel piangthak thum takin a ne, AG te. Tua takah siansuah ding ci mawk. Cianga ka vekpi uh a lut in ah awng ziahziah, khuang tum, kitom ziahziah, zu tawh na sem khaninte ci ziahziah in ah ka hawlkhiat ziahziah uh leh tua pa pen thakhat thu a e maw, thakhat thu a Topa in hong khel. Halleluiah. Hong khel in ah, hong khel tak cianga pumsil, pumsil a nitak ciang ko kikhawm in teci hong pang. Teci hong pang in ah tuni a kipan in ah amah pen Cikha na sem hi inah, Cikha sangsia sem, tan 10 sia, laihilh zong a siam mahmah. Tua pen laihilh thei nawn lo ahih cianga a zukhampi a mawtaw in a puasuk ahi ve. Tua pen Topa inah kulsa ahih cianga ka mitnat tawh hong sam na hi mawk ahi ve. Tua pen kei zong ka teltak cia pai inah, tua le nitak cianga tua ka siansuah khit uh cianga teci hong pang inah, tuni a kipan inah zuza ka nek khempeuh a vekpi inah khawl ding hi. Pasian a ding kipia ning ci inah, hih thuklai ka pai ma deuh uh inah GMI ahi inah, David Sumte music sangah tua sang siapa pen a kah dingin paisuk ta inah, Lai Siangtho sang zong ka kah ding hong ci hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Hih ka gen ciang inah ko a sem zo hi ung ang ci hi lo hi. Topa in nang zong thumang dingin hong deih hi. Pasian gam le dikna i cih pen a thu i zakzak hang, Pasian kammal hih pen i zakzak a cim mahmah i ve. Ahi hang a manna taktak dong i kalsuan ding pen Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga Pasian thumanna i tun takteh a gam sungah a nungta hi pan hi ve. Pasian gam sungah nungta maw? Leitung gam hi lo, Pasian gam sungah nungta. Leitungah i nuntak hang inah Pasian gam sungah ei a nungta dinga Pasian hong deih ahi ve. Tua ahih cianga i Kawlgam a nungta i hang Pasian gam, kha gam sungah ei a nungta hi ve. Mate, a nungta hi ve. Tua ahih cianga Pasian in kei ka nuntakna bang thumang dingin hong deih tam? Bang thu ah ama thu ka man ding Topa in hong deih ahi tam? Thungenna pai ding khong Topa deihna ahih leh Topa thu ka manna ahi tam cih pen nang le nang pen kisit ding hi teh. Nang le nang nuntakna ki-en ding hi teh. Topa in ah kei bang munah thumang dinga Topa in hong deih hiam? Ka nu ka pa thu zong mang mah ning. Ka siate i thu zong mang ding cih te khawngah zong a mang lailai dingin zong Topa in hong deih kha thei ding hi. I Topa minthang ta hen. Amen. Siama Khen Cingte mongzua gen phapha lai leng. A cial uh hi peuhmah lo inah, siate innah nasem ding khawnga amau kipia tawm kei e, khangnote maw lamdang ka sak zong pantah sia uh sa mai ing. Kipia tawm un sia, sianu, ken bang sem ding ka hia ci lilit unah, a siaten cialcial cih om se lo. Amau pai lilit inah mate, in dalvuan khawng ngiahsawng khawng a om uh hanga, a nasem dinga kemah khangnote pen kipia tawm kei, kipia tawm kei, kituh kei uh hi ve aw. Siate khawng a huh ding khawnga kipia tawm kei. Tua dan lungsim amau nei mawk e. Ken lamdang sa peuhmah, nu makaih siam si maw, ken va cici e maw. Tua ahih cianga ei pen inah hong kicial ciang beka en Pasian nasep khawng e. Sawm pan hi ve. Aina le biakinn thakuan ding khawng hong kidak pulak mahmah cianga hoih mah dei ve maw. Ci inah sawm niangniang pan, tua zong lawp luatna tawh hi khol lo. Mate. I siate inah puan a sawp lah khat uh mataw, inn a puah lah khat uh, huang a puah lah khat i muhte khawng zong i huh ziauziau ding khawng zong Pasian thumanna na hi thei mawk ahi ve. Tua ahih cianga ei pen gen tektek cianga a thei pante i cianga, ahi hang kha gam sungah tunin i khate pilsak ni. Halleluiah. Halleluiah. I khate mangaya, i mit, i kha mitte vang vaksak kikkek inah muhsiam lehang mi tampi tak i huh ding om ding hi. Amen. Mi tampi tak i panpih ding om ding hi. Kei khangno lai leleng e, ka nu na pai lel lo dia, ka pa thungen na pai lel lo dia. Mate. Ka pa zing thunget na pai lel lo, amah aw ngeina hi. Cih khawnga, i nu i pa ading khawnga thunget khawng tuat ziau. Biakinn khawng amau pai dia tuat ziau, ei khangnote pen lumpik pek ziau e. Tua dan ding hi nawn lo. Topan a gam le dikna sungah ama thu a mang din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Nambat nihna, tua pen khatna hi panpan ei. Nambat nihna ah Topa zahtak ding hi hang. Amen. Amen. Pasian zahtakna nakpi takin thupi hi. Denai Lai Siangtho simna, Paunak a lian 9 a neu 10na sungah, Topa zahtakna in ah pilna kipatna, siangthopa muhna in ah thumuhna hi na ci maw? Tua hi leh hih Lai Siangthote i et ciang Pasian a zahtak mahmah. Pasian zahtak cih ciang mawhna pel hi ei guai. Amen. Mawhna pel. Kua nuntakna en pak dih hiam cih leh Joseph i theihsa hi maw? Piancil a lian 39 a neu 9na sungah Joseph in ah a tonu kiang pana, a zolna pana, mate, a zolna pana ka Pasian in hong mu ding ahih manin hih gamtatna ken ka gamta kei ding hi, ci-in ah na nial ahi ve. Kuaman mu lo ahi ve, a topa zong om lo, amau nih bek om ahi ve. Ahi hang hih gamtat khial hi mawk leng ka Pasian in hong mu ding hi, ci-in ah tua gamtat khialh nading pen aman bang ahi a, a puan maw taw, a puan, a tonu in a kai ahi ve maw, a zol ahi ve, a puan suahkhia. Ahi hang a tonu in lehgen bilbel mate, lehgen bilbel. Hih takah na nasempa in kei hong zol hi, kik seisai ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni in ah khangnote a dingin ah i mai-ah khialh nading, i mai-ah teel tawntung dingin ah Pasian zahtakna i mai-ah i teel dingin Topa in hong koih den hi. Tuni biakinn pai ding zong hi mah sam ven, tua lama ka vak nading khat om ve aw. Mate, teel hi den ahi ve. Mawhna le khialhna na mai-ah Pasian in teel dingin hong koih den hi ei. Teel dingin hong koih den hi ei. A hoih le a hoih lo mah tawh teel tawntung ding hong koih den. Joseph zong ahi ve. Na koih mawk ahi ve. Ahi hang Pasian, a nungta Pasian zahtak ahih ciangah aman tua lamah na puk lo. Ko kiang bangah hong gen mai lai ning in ah, a zuak zong ci kei un la, Tonzang gam pen a nakpi taka Tedim gam sanga dahhuai zo. Bang hiam cih leh bengna kinak sep lua mahmah ahih cianga, tua ahih cianga khangno tampi takte Tonzangah phual li banga om ci uh ei guai. Tua phual li ah om inte puh in ah zang a man nangawna kingahsak uh ahih cianga, numei a gol zong ci kei ning, naupangte nangawn in ah zang uh in ah, cycle mang, ak mang, tun ak bang a khawi thei vet lo kai ve uh a. Mang ziauziau ahih cianga maw, i khawi nopna zong om nawn lo hi mai. I kim i pam a guta dim, kei bang ka sumbawm, inntung le nuai nei kaih ciang uh a, ka inntung uh a, bizu a, a bizu pen kalh lo e. Tua a bizu a koih phei ziau in ah ka sumbawm a na mang. A mudaw sawng kat pia le ka mat pongten pen naupang nih in ah, "Sianu, na ngah hiam?" ci-in hong pia bilbel uh in ah. Hong pia bilbel in ah, a sungah ka koih teng pen a mang ziau. Bang hiam cih leh leitungah siatna nakpi takin khang lua ta ka cihna hi. Bengtepte khawng zu nek pen tawmkhat nau lai maw, thupi nai lo lai ci pian ni in ah. Tu-in ah bengte zate nakpi taka kizang hi maw kai ve. Nakpi taka kizang, nak lungkham huai lua hi ve. Ko lam bangah maw, thu nget huai lua. Tua ahih cianga siatna pen Satan in ah a zat nop mahmah khangnote ahi ve. I thatang maw, i hun, i lungsim, khaninte in ah hong zang nuam lua ahih cianga, lawm, sin le ve, sin pak ve, hong zui ve. Tua pana khial uh in ah, ka veng mahmah, ko inn panin ah inn khatna hi in cin, Cin Sian ka cih khat uh a min maw, a zo lo a va kuan, ni tha tam ahih cianga, va kuan in ah, a kuan cianga sin hih ngei lo ahih cianga e, tam va hih kha lua hi ding ahi ve. Ihmu suakin a sisa hong kipua. Tam zang kha lua maw, a sinsin le limsa in ah tam zang kha lua. Khangno tampi tak i gam a dingin ah a dahhuai mahmah mun a tung hi maw kai ve. Hih takah Sakol lama ka nau, ka mo un ah zato a sem ahih cianga, Tonzang lam pan maw, tu laitakin ah AIDS zawga maw, zatui phim pana a ngah uh, tua zawga ngah a zatui thoh tam mahmah hi ci. Tedim zatopi a kithoh ahih cianga maw. Bang hiam cih leh hih mui-a-si-hua panin ah amau tampi tak ngah ta. Phim zong lei zo lo cia a lui teng zangzang. Tua zah dongin ah siatna a tun laitak hi. Tuni-in ah khangno hih zah lakah Pasian in tuate sungah a kihel lo ding, A siangtho sitset a Pasian a zahtak ding Topan hong deih manin ah tua khempeuh tawh Topan hong kipelhsak ta hen. Amen. Amen. I Topan ah hihte khempeuh i mit a i muh hi mawk ahih cianga maw. Tua ahih cianga i khuasung khua zong tampi tak om luanteh. Aizawl khawngah zong tampi tak om lua ci ni. No zong mun uh teh. Khatvei Aizawl a kikhawm Sia Lalnote biakinn a kikhawm ngei, ko zong va pai ngei in ah khat in hong gen hi. Ekbuk nu zen lela. Dailenna maw. Dailenna va pai. Dailenna va pai in ah tua le a dailenna kikhop kawm sung ahi ve, tua pen kikhop sung maw. Kikhop sunga va pai in ah a dailenna a va pai leh na kisun tantan ci mawk ahi ve. Kikhawm a paite na kisun tantan khangnote. Om thei lo a hun tung ta hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga tuni-in ah leitungah tu laitakin ah i kim i pam ah siatna pen nak khan lua mahmah, khang lua mahmah. Tua ahih ciangin ah tua lakah Pasian a zahtak kiukiau dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Mi a siat sawm ve hang nang a sia lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khangno hi lama pasalte khong zong maw Topan thupha hong pia ta hen. Ya, a nunggual hon teng ka cihna hi. Tua ahih manin ah siatna in ah i kim i kiangah a dim laitakin ah Topan a zahtak dingin ah ei hong deih hi cih pen hong gen nuam ing ei. Sia Gin Sian lai-atna pana ka muhkhiat hi-in ah Grace Weston Kheva kici maw, 1864 panin ah 1943 ciang a neu tung pana hih Mangkangpa Pasian a zahtak mahmah hi ci. Pasian zahtak ahih manin mipil piang suak in ah Teihpan Pingiasin mate scientist pilna, tua pilna tawh hong khangkhia hi. Hih pan ah no zong lai-atna mun cin. Alu panin ah nek theih 150 piangsak khia in ah, tua ciang ah mipe mawngphal panin ah nek theih 300 piangsak khia hi ci. Tua ahih manin ah hih pa a pilna le a theihna, a cimna pen kumpipa, US kumpipa in ah sam in ah, White House sam ngiat in ah, nang hihte koi pana na theih hiam ci-in ah a dot leh, nai khat le lang sung gen in ah ci. Hih a sepkhiat pilnate maw, nai khat le lang sung gen in ah, Pasian thu ka lungngaih-ngaihna pana Pasian in hong piak pilna hi na ci hi. Amen. Amen. Tuni-in ah khangnote aw, Pasian thu sung tektek mah panin na khempeuh kingah hi cih pen hong pulak nuam ing ei. Pasian zahtak mahmahna na zongsang taktak lecin, Pasian in pilna na zong a, koikoi mun na tung zongin, tua in na nuntakna hong lamsang tektek ding hi. Ka tapa u pen dena ka gen kawpi, college a kah a neu tunga Sunday school pana piangthak ahih cianga, college a kah uh cianga Tonzang lawm cih mah na omsak phuat uh in ah, a college uh a e. Tonzang khuatho cih khawng omsak e. A tua tak a makai a na koih den uh ka tapa pen e. Tua ahih ciang a lawm teng la a tamzaw pen, Tonzang pen RC tam mahmah ahih cianga maw, zu, Zo zu e, na zang mahmah uh hi tua kai ve. Tua le a tua kipawlna khat peuhpeuh pawi a bawl uh ciah, a tua a zu lo tawh pen hih nuam lo uh ci maw kai ve. Amah makaipa ahih ciangah a zat loh ciah heh kei uh hi tuak. Tua le khatvei hong ciah in ah, khua sungah i bia sai khawng maw, tua a makai khangno kipawlna teng amau mang ahi a, bang a phoihsi min kici zawzen uh hia, tua a phoihsi teng uh tawh tua sai ah na ku ziahziah uh. Kei le a pa pen lampi ah a pai phei. Tua le, nu e, i lawmte hih sai ah tu mawk ve uh e, bang meeting khat nei uh hi dia ci, ka lung uh nuam lo e. Tua le a pai pheiphei kawmkawm a, numei khat in a ngawng sesa in ah, "E, Sia Kawpi a ding, Sia Kawpi a ding, a dang khat na gelsak vo," ci. A tua le ka lung khat hong nuam tuam e. E hei, na sai tutna uh lah ahi lo khat hi ven ah, ahi khawngah a ne nai tam uh maw cih pen i lung khat nuam lo e, mate i ta i cianga nuam lo in tua leh tua kammal khat ka zak ciang ka lung khat nuam e. Aman tuni donga bia gen lo, sapit zong ne vet lo. Sapit zong ne vet lo maw, tua a neu tunga Pasian hanga hong piangthak. Tua ahih cianga tuni in ah bang gen nuam ka hiam ka cih leh, khangno i hih laitakin Pasian i zahtak vinven ding hun ahih manin ah, tua Pasian a zahtak vinven dingin Topan hong deih mahmah cih pen hong pulak nuam phapha hi ing ei. I Topan minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah, tua pen nambat nihna maw, nambat thumna ah, biakna, biakinn sungah a khangkhia khangnote hih ding nambat thumna ah hong pulak nuam ing. Late a lian 92, a neu 13na sungah, Topa sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Biakinn a paipaite Pasian sungah palh ci ahi ve. Mate, Pasian sungah maitang palh, thupha sang cihna ahi ve. Maw, tua ahih manin ah tuni in ah biakinn a tungtung khangnote hih ding zong a thumna gen nuam lai ing. I Topan minthanna ngah ta hen. Zingsanga hong gen khin ing, teci hong pang ing. Ka inn uh sakol lam pekpek ahih manin ah, sakol lam pawlpi cih lah kiphut nai lo ahih cianga, ka neu a kipan biakinn tung nuam denden ka hih cianga, biakinn pai nuam lua a kap ngeungeu nu hi ing ei. Biakinn kikhawm nuam lua a, a kapkap nu hi ing ei. Tuni in ah ei teng lakah biakinn hong kipaisak lo a, a kap cih dan a hong kikhak bel hi lo e. Tonpih ding kisam ahih ciang pai nuam lua. Khuamial lakah lah ei numei gawk bek maw, lauhuai ahih cianga kipai ngam lo e. Tua ahih cianga tua zah dong a kap nu hi ing ei. Ko kiangah sia, tu-in ah US tungta in ah Neng Khan Pau a cih maw, Sia Lian Neu, Doctor Lian Neu, Maranatha a siapi a sem ngei maw, tun Zangkong ah Zuzana a om ta in ah, tua pa i nau Tonzang ah a neu tunga, kei bel ama i siate i hong gen pana ka theih hi. Tua pa i thu tawmcik khat hong gen nuam ing. Tua pa pen biakinn ah a pai ciang ci, ama i a neu tung lam bel kei om nai lo ka hih cianga maw, hiah siate in hong gen a pana ka theih in ah, biakinn pai in ah Lai Siangtho bu tawi den, notebook tawi den maw. Tua teng tawh siate in ah a ciaptehna uh hi. Biakinn tung masa pen den. Tua ciangin ah biakinn a tunte zong a mai-ah tu den ci. A mai-ah tu den in ah tua pen khatvei zong kikhop pel ngei lo. Nipi zingsang cih bek hi lo. Kikhop a kici khempeuh pel lo in a mai-ah tu in ah notebook tawh limtaka lai ciamteh. Tua pa pen Topa in ah tun thupha sangsak lua kisa, US ah engineer sangah kah lai, tun zo ta, nuamsa mahmah tante ci mai ni, ziau pakah. In a neu tunga biakinn ah a maigual tuh tektek hi lai ve. En pen a maigual khawng pen tut dinga, siate, upate, ahih kei leh siamahte a dinga tuat. A mai tuh ding khawng pen maizum thei mawk hi ve. Tua ahih cianga hih a nung pekpeka na tut le hih a mai-a na tut pen thu na ngaih dan, na seiuan sa dan pen kikhai ding ahi ve. Maw, tua ahih cianga hih a nung pekpeka i tut takteh zanapi hangin ah bangci dia lunggulh lo hi cihna aih pah sam loh hang, na lunggulhna pen a mai-a na tutna pen na lunggulhna lianzaw lai hi. Halleluiah. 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 Tua ahih cianga tu lam cianga hiah pau a puanah la kisuang ziau. Maw taw, Lai Siangtho khawng kisuaksak ziau. I phone ah Lai Siangtho en thei ziau. La zong om lai. Tua ahih ciang i phone bekbek muang i cianga labu puak le notebook puakte khawng kulsa nawn lo, i phone ah mek kekkek ziau lel. Maw, a na khempeuh i phone a kul lua hi ve. Tua ahih cianga tuni-in ah ken khangnote tungah bang hanthawn nuam ka hiam cih leh, kikhop biakna sungah nuamsa a, a lunggulh taktak ten pen a mai tuh hi. Amen. A mai-ah a tut nadinga hanciam. Mi tut ma-in, mi hong pai ma-in ka tut mateng ci-a hanciam ngiat maw. Tua ciang bang hi lai, Lai Siangtho pua. Phone i puak ziauziau pen, kei bang phone pen Lai Siangtho bu a tuat lo hi ngei guai. Thadahna pianpian khata a tuat hi mai ngei. Tua hi ciangah Lai Siangtho nei tek hi ve hang. I pua kei ding maw mataw. Tun cycle bekbek tawh a zang hi ve hang khua sungah maw, mawtaw cycle. A zang hi ciangah ei gimna om peuhmah lopi. Haksa peuhmah lopi mataw i puak ziau ding. Tua hi ciangah labu bel phamawh kei ci ni. Notebook le Lai Siangtho pua hamtang ding. A maitu hamtang ding, hun man ding. Tuate pen biakna sungah nuam a sate hi. I Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Sunday school kah hong gen lai pak ning. Ka neu tunga Sia Gin Sian inah. Hi takah i Sia Gin Sian maw. Sakol Lam vengah ko om kaih ciang uh a, aman hong makaih in hiah Siamah Liante tawh ko Sunday school naupang kai zen ve vua. Ama Sunday school naupang. In lim phataka hong makaih inah pel ngei vet lo. Tua le ka lawm i Lezangte hi inah amau RC, kei tua nu tawh kithuah inah sang zong kah khawm. Ama min pen Niang San Dim hi inah. Tua le tua nu pen ken zol den. Sunday school kahpih, biakinn paipih. RC a pa a nu ahi hang piangthak cih taka hong piangthak mawk e. Sunday school kahna pana maw, hong piangthak sitset inah. Tua le a nu a pate inah hiah, bang ahi pakta a khua uh pen, Luangel khuakhen hi ve aw, Vanzau, Vanzau. Vanzau a va lalpih dildel uh. A tua le ka lawmnu pen ngai mahmah banah, a tua a tunte zong a Vanzau ah a lawmpa bang piangthak pha lo hi lai. Ahi hang amah pen pawlpi muanhuai makaipi na suak mawk e. Tua hi ciangah ka lungdam cih taka dam e. I Sunday school kah le biakinn khawngah i kaihkaih i lawmte khawng pen Pasian inah thupha amau tungah na pia thei hi mawk e. Tua hi ciangah kikhawm ding khawng zong maw, mi zawn tangtang ding, mi sam tangtang ding. Amau thu hi lele. Cinah nai ci ngei cin ei kising lenlen in pai lenlen. Hoih napi in ahi hang mi zong sam ding mataw. I khamangthang matna zong na hi thei ahi ve. Mataw siate khat i thugenna pan amau na piangthak thei hi ven. Tua hi ciangah tua dingin zong Topan thupha hong pia nuam hi. Biakna sungah, kikhopna sungah a bul lam mah a pang ni. Amen. Mate, a mai lam mah a pang ni. Khangnote a mai lam mah a pang ni cih pen nakpi taka kong thapiak nop hi e. Tua ciangah a lina ah bang pia nuam ka hiam cih leh hanciam in cihtakna nei ni. Nambat lina maw. Paunak a lian 6 a neu 6 pana 11na sungah ganhing a kiatteh thei ding ganhing na at uh ahi ve. Tuate lakah, tua ganhingte lite lakah miksi ahi ve, miksi et theih ding hong ci sese. Ganhing tampi tak om mah ei, a lian a neu om mah, ahi hang hih miksite bang dinga na ki-at sese hiam cih leh khuakhal hun sung, tuk hun sunga dinga a nek ding uh amau na khol phitphet e. Kang litlet zazena maw, miksi a pai mut hi veu cin. Kizui detdet, kizui detdet inah amau a kua vuah khol, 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 khol inah tuk phalbi a dingah amau khol ahi ve. Citak mahmah uh ahi ve. Tua hi cia tua tawh na genteh maw. Tuninah bang gen nuam lai ka hiam cih leh cihtakna nakpi takinah thupi sa ing. Hanciamna zong thupi sa ing. Ko Tonzang section ah, section ka din uh cianga Home Mission ah siapa nah director hong sem e maw, kum thum sung. Tua sunginah Tonzang ne pen hih thangkai kual khempeuh pen Tonzang ne na hi mawk ahi ve, gam a zai dan. A tua lamah amah Home Mission makai ahih cianga pai kul hita, kei dia WM makai ka hih cianga pai kul. A cycle mawtaw cihte om peuhmah lo ahih cianga, Tonzang pana Phaitu maw, Phaitu pana Khamzang kici maw. Khamzang bang pen a khua uh a bei hi ei, beng kicing luai cia mi sisi na bei ta. Hinah tua Khamzang tung, Khamzang pana an ko i nek ding mate, ko i nek ding ngiat teng khatin a khop. Tua le tua ka pai khat vua pen a hia thangkai lamte pen a puan a ning mahmah zong a nei zo lo, satpiangna leng a zang zo lo in vuttui tawh puan a sawpte uh ahi ve. Tua pen vei lua kaih ciang uh a ka nupa uh a Zampi ah WM tentan bawl inah puan le ni kong kipia ziahziah inah a tua teng pen ka nupa uh a hakkol tawh pong ngiat a pai hi ung ei. Ong gen le tua le ka nih ua pai tua Khamzang pana, Khamzang a pen Tonzang pana Khamzang a kiak. Tua Khamzang pana Ngeisok bawk na zang uh hia guai. Ngeisok bawk mual kici inah mual khempeuh pana a sang penpen maw. Tua dawn tun nading pen taikua hi dana a to sitset ahi ve. A kawi a kui a kauh cih dan om bet lo. Ahi cih dana to sitset taikua. Van pen khop cih taka khop a kipua. Tui puak khempeuh kigai ta. Tua taikua pai khit teh seksih cinah hi dana tua cih taka tuaksuk leuleu inah taikua mah tuaksuk in tua cianga tua taikua tuaksuk khit teh seksih pana hangken kitokah leuleu. Kitokah leuleu tui om vet lo ahih cianga zawzen nak khaksat hi ven. Puan khop taka kipua lai. Tua le tung cini a tom inah khe pen, i khe pen ding cih dan om thei nawn lo. I tut nak leh na lo mahmah cianga kiding thei nawn lo. Tua le tui pen haksa lua hi lailai a hangken a maw tua ka pai lai ua. A khuanawl vuah vokkuang a sia diadua khat omin gan tawh mi tawh a nek khop uh tua vokkuang sunga tui a kikhol sunsun tawh ko sat piang puasa mei maw ko zat ding. Tua teng tawh kisil ciamciam hi zen a khuanawl pepek vuah. Tua cianga hong gen leng siate hong pai cin ei AG pawlpi pen inn nih khawng om maw. Tua le tua takah a puanza uh a silh lai uh amau ah a val cih bang nei lo uh ahih ciang maw puanza a silh lai uh hong silhsak uh. Hong silhsak in amau puanza teng kisilh cin hi. Na gim lo mahmah kaih ciang ua ihmu ziahziah. Bangmah a thak a bang cihte phawk se lo. Tua le tua hangken pana hai hit cinah lo zau khat ahi ve. Tua taka ko mission koih e Tonzang WM ten maw mission ka koihna a mission van ding kai nong ve ua. Tua zong a pai kawm kaih ciang ua tua taka tai 15 gamla lain tua taka khe mah tua pai. Ka tun uh cianga kisil ni ei cin tui na tam e tua maw lui tui khong na luang ziahziah. Ka kisil uh leh ka puante uh ka suah uh leh khah bekbek na dim. Ni zen ahi ve. En tu ciang tuma kum tampi lai cin hi maw. Tua lai-a i gen bek ahi ve maw. Tua dana na om inah vekpi a suahkhia inah sawp ngiatngiat sawp ngiatngiat. Tua khat vei kuan a nih veina cianga ko siamah teng kuan tua bangmah khe tawh pai ngiatngiat. Tua mun ka tun cianginah ka lungtangah bang ka lungsimah bang om hiam cihleh Topa aw, hih mite zong na it hi a, amau tua hai hit bangah ka pai cih lai hong gen lai leng lo zau ahih cianga singkungte pen hih sawngbawk ciacia bang maw a pha pom pom i pom kipom zo lo e singkungpi nuai a amau kaphi a cing zihziau inah tua taka lengmaw khong a cing zihziau. A lo inn vak ding ci mawk inah a lo zau ua kipai hi zen ei. Tua a lote uh zong ken lailai tolh ziahziah sa kipai. Lampite lah haksa phat ta lua kici thei vet lo. Tua banga pai. A tua leng gen lai leng innkuan khat na om. Innkuan khat na om. Tua a innkuanten ta sagih khong na nei lailai. Tua le a taten pen puan silh vet lo. Puan silh vet lo inah a guaktang khonga om a gilkhua tui ke. A tua pen ka muh cianga vei cih taka vei inah nui Topa hiten bangci pilna zonga bangci Pasian thu mu peuhmah dei hia cinah thu ngetsakin kap ziahziah hi ung ei guai. Kap ngekngek kap ngekngek hi ung ei. Tua cianga a biakinn uh pen tun biakinn thak lam taunah tua ko pai cih lai-a pen tungkhum bel nei sam inah a leilak, leilak hi ziau maw a sual pen bangmah sual kidawh lo. A nawl tuakah singpek khat tuak kidawh inah khuang khat om tua tum ziahziah inah la sa a, a kizai kei ahi ve. Leivui kitung ziahziah maw. Tua dana Pasian phat. Pasian inah tunin hihte bang hanga kong gen dih dih hiam cihleh tuninah Pasian adingin tuninah kei bangmah cingtak lo ka hi hang. Bangmah pilna cimna ka neih loh hanginah ka nupa un pilna cimna mi muh nadingin ka neih loh hang. Pasian adingin tua ka kalsuan kheukheu-te uh, ka pai veuveute uh in Pasian in ka tate uh tungah pilna hong piaksak hi a ci nuam hi. Amen. Ken pilna ngah nadingin thu zong ngen mah ing. Ahi hang Topa adingin tua cihtakna tawh i kalsuan sunsun in thaman hong ngahsak hi. I Topa mai a pulak nuam hing. I Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nu le pa pil mahmah in tate pil cih pen a ngeina, leitung dan in a ngeina ding tawh kibang hi maw? A hiang ko nu le pa bang tan 10 zong ong beek lo. A hiang Pasian in ka taute uh tung panin ah thupha ong sansak pen ka tuattuat, ka ngaihsutsut ciangin ah Pasian in ah ama gam le lei a dinga ong kalsuansak kheukheu a ong paisakna in Topa thupha ka innsung ong tungsak hi ci-in ah note mai-ah ong pulak hi ngei. I Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kum 15 sung Section WM makai awkathah sem kai ve. Ka tate sagih teng naupua bekbek a tuimui ah li vei bang tung hi ngei khe tawh. Suangbem Tonzang pan ni li khe tawh a pai ngiatngiat hi ung. Saikel om lo, nau paipi a pai. Haksa mahmah taleh ka tavuan le Pasian a dingin, Topa aw, ka hih theih bangmah om kei ei ci-in ah tua lungtang tavuan cihnopna lungtang pua veuvau den ka hih manin ah ka tate gospel le tendan ka piakna ah ka paipih loh khat zong om lo hi. Tua in ah Topa in tha hong guan a, tuni ciangin Topa in ah thupha hong sangsak ta hi. I Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei a dingin teci pang leng tam cihtakin tam hi. Tua ahih manin cihtakna hi, hanciamna hi i Topa muhnop pen. Amen. Amen. I mel khawng hoihna, hoih lohna Topa in hong en masa peuhmah kei. Ta inn mawtaw le sum le paite hong en masa peuhmah kei. I hanciam nopna le i veina in nangma hong tun ding pen tua hi ve aw. I ngaihsutna, i vision i tun theih nadingin tua na hanciam veuveuna, na hanciam tangtangna, na kalsuan teiteina in ah na tupna, na vision Topa in hong tungsak ding na hi hi. I Topa minthang ta hen. Topa minthang ta hen. Tu laitak bangin ah ka nupa uh a Reverend bang hi kei maw? Pasian hang bekbek hi. Kote sangin zong a picing zaw mi tampi tak, a ngahhuai ding mi tampi tak om inteh. Ahi zongin Pasian adingin tuni-in ah neucik khat ah, neucik khat Topa ding ka sepna kiukiau uh. Aizawl ah ka nupa uh a upate tawh Aizawl ah pai ka ciah ciang uh a Tuimui lam a lut in ah, Aizawl ah hih Thangkai Mission nasepna teng ka gen uh leh thang ngah lo mahmah uh ahih ciang a, ka ciah uh ciang a tampi tak van hong pia uh. A tua teng pen ka nupa mah vua pua leuleu, Tuimui tun na dia mawtaw cihte tung lo ahih ciang maw, lum ah a kipua. Tua leh Tuimui ka tun ding uh ciang a, hiate letli zuakte hiam hong kici. Letli zuak na mu ngeu hia, khualgam khawng ah, taw sung khawng ah mu taw. Handbag pi khawng ah pua valval hi ven maw. Tuate hong kisa. Ko a ding zong hi peuhmah lo mate. Hia gamlam ka veina hi zen ahi ve. Topa hang bekbek hi. Tuni-in ah khangnote aw, no a dingin mataw, Pasian a dingin tuni-in ah i cihtaknate khatvei kisuk pha lai ni. Hanciam pha lai ni. Mataw. Tua ahih manin ah tuate Topa min tawh kong pulak hi. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Pasian sungah cihtakna, hanciamna nakpi taka thupi cih hong gen nuam ing. Ngana ah nu le pa zahtakna, khangno hun ahih manin ah nu le pa zahtakna zong tawmcik khat gen nuam ing. I zak detdet thu hi. Tu hun ciangin ah i nu i pate pen tu khua hun tawh i teh ciangin i nu i pa pen khangnote in ah hai hong sa mahmah uh ahi ve. Ko nu le pate pen maw, hai hong sa mahmah, phone nangawn len thei lo. Hih hong hihsak pak dih ve, hih hong hihsak pak dih ve, hi den kei kei bang ahi leh maw. A hiang khangnote in ahi leh, no khangnote ci kei ni, naupang nangawn in a vekpi a siam mang khin lel. Tua ahih ciang a nu le pate pen i lungsim in ah na gen lo uh hang, i lungsim in ah khenna uh ciah sa mahmah ta hi ve. Nu le pate maw. Ahi hang tuni-in ah khangnote thang pia nuam ing. Kamdawn kamsel cih khawngte zong a zang dingin hong um keng. Ahi hang tuni khangno a tamzaw ahih manin ah i lungsimte, i ngaihsut khinkhiante, i ut mahmahte, i vei mahmah, i tupna mahmahte i nu i pa kiangah sungkhia ngam ni cih pen hong thang pia nuam ing ei. Amen. Amen. I lawm it mahmahte kiangah i lungsim sungkhia hi ve. Ei, tua pan tua hong ci hi ven. Tua nun tua hong ci hi ven. I lungsim teng, i ngaihsutna teng sungkhia. I lawm ngaihte zong gen. Tua ni-a ka kimuh uh hin maw, cih khawng e. Tua pan kipan ahi ve, cih khawng e. I lawmte kiangah i sunzah a, i nu i pate kiangah en sung lo hi ve. Ahi na leh ka nu nong tai kha leh, tua tawh ka kithuah, tua tawh ka kingaih pen kitai kha ding ahih ciang, hong ki-awi kei kha leh, ka heh sesang gendah vet ning. Gendah zaw ning. Cin, tua na nu na pa kiang na gen loh pen na lawmte kiang gen in ah, a tawpna cianga gen lo lo, gen lo lo in a tawpna cianga a hoih lo lam tung zaw e. Tua ahih cianga tuni-in ah ken ka en mahmah khangnote, ka tate zong ka deih mahmah hi, tua dan a maw. A lawm ngaihte nangawn uh hong sung ngam ding tate deih mahmah ing. Thu dangdangte pen ahih leh a tuamtuam ci ni. Khualzin nading bang nading cihte khong bel a tuamtuam i vai ciat ci ni. Ahi hang i bawah a dinga, khantawn a dinga, pasal ding zi ding a i teel nading munah nu le pa tawh a kikum ngeungeute mah thupi sa hi ing ei. Amen. Tua ahih cianga a kikum khol lo a, mataw, ngaih cih taka la ngai in ah, i nu le pa kiang gen ngam vet lo in ah, a tawpna cianga a hoih lo lampi ah pialsuak ziau tampi tak mu hi hang ei. Tampi tak no zong thei nuteh. Ken le tui in ah ka sin mahmah khat hong gen ning ei. Ka u hi takah, Siamah Liante khawng thei in cin maw, mi lui tengin thei in cin, ka u Mang maw, kei tunga pen ka u Mang. Hiah khangno makai zong sawtpi tak, Sia Hang Khen Dalte khawng tawh, Sia Zen Khupte khawng tawh, amau kigual e. In ah ka u Mang maw, Dim Go Mang, kei tunga hi ve. Saipiuzi thana sem in ah, tua le ka u zong Sakol lam pana ko hi teng mah a kikhawm den ci leng maw, khangno makai khawng sem, sawtpi tak sem. Tua pen ka u in lawm hong ngai hi phot. Lawm ngai in ah ko la neu lai e. Tua lawm ngaih pen aman gen ngei lo, ahi hang a kithuah lam le a ngaih lam pen ka nun thei. Ka nun thei ahih cianga ka nun awi lo. Awi lo in ah tua pa tawh kithuah nawn ken maw, ci den, ci den, ka nun ah ci ci den. Tua le a tawpna cianga ka u pen thangpai dan in ah ka ngaihte tawh hong khenkhen ka nun ci-in ah, hih ka u pen maw, hong khenkhen ci-in ah, a tawpna cianga ka nu i theih loh kala, ka nu i theih loh kal ci ni, ko neu lai ka hih ciang ua ka nu theih loh kal in ah Kawlte khat tawh hong tai ziau. Hong tai ziau in ah, hong tai ciangin ah amah bek ka unau lak ua, Saipiuzi thana sem, ama khasum bek kine, ka pa nungta nawn lo ahih cianga maw, ko numei bekbek hi lai, ka nau tum pen la pasal sum lawh thei nai lo. Ahih cianga ka nu tawh dah lo mahmah in kah cih taka kap kai ve ua. Kei zong kap cih taka kap, ka nu zong kap ngekngek. Lawmlawm hong gen lo. Lawmlawm thu khat bang khat hong gen lo, lawmlawm ci na sa lua, ka nu tawh kap ziahziah. Delh ding ci a la hi piang lo. In ah Kawl lamah hong taisan vengveng. Tua le tua bangah om om in ah kei a u pen hi ta, ka u paikhia ahih ciang maw, a tungsiah tengin pasal nei khin. Tua ahih cianga ka nu tawh tua laitaka kei Pasian nasem dia kipiakhia lai. Tua cianga ka nu in ah ka neih loh dan uh, ka nun vokpi khat khawi in ah tua a no suak teng zuak lellel in ah tua tawh sang hong thauh hi zen ahi ve. In ah tua ciang ka u pen tua bang pasal hong neih sankhia in ah, tua cianga a sawt lo a a pasal tawh kum 2 sung hong kiteng in ah, tua kum 2 a cin ma deuh a a gil na sa e. Kawlpi Saikhen ah amau a pasal tawh om in ah, a pasal zong zum nasem hi in ah, Saikhen pana a gil na sa luan Kawlpi zato a kipuak. A kipuak cianga Kawlpi zato a tun cianga lap nawn lo ci hiau. Ka u pen zatopi pana hong nusia. Kum 2 a pha lo a, a lawmpa tawh kikhen in hong nusia in ah, in a luang pen Tahan ah ka nupite kiangah tun in ah tua tak a vui. Tua i ka u i bau ah ka et ciangin ah ka u pen ko unau bang lo in ah amah pen a ci ngo ahi ve. A ci ngo in ka nu zong sun zaw e ko vom in ah in et lawm zaw maw ka u pen. In ah a tua bang pasal khong hong neih sese ciangin ah na sa mahmah kai ve ua. Tua na sakna khitui teng pen aman a pualel hi ta hi ve. A pualah hi ta maw kai ve. Hong pualah in ah kum 2 pha lo a a pasal tawh kikhen banah a luang nangawn om nawn lo maw tawh. Tua ahih cianga tuni in ah khangno vive na hih man un ah bang a cian pia nuam ka hiam cih leh, na nu theih loh na pa theih loin maw tawh kikum loin lawm na zon loh ding pen hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Amen ci vo guai. He, thupi lua maw, a thupi penpen ahi ve. Lawm ngaih ding khawng a kikham hi lo hi ve. Ngai lo ding maw tawh. Ahi hang tua na ngaih pen na nu awi maw na pa awi maw, hong deihsak maw hong deihsak lo maw cih pen kum tangtang ding. Tun nu le pa kum lo a vaihawm ih cianga tua pana a khial vive hi ve. Tua ahih ciangin ah tuni in ah nu le pa zahtakna, Efesa a lian 6 a neu 2na sungah nangmah in nuamsa in leitungah na khan a sau nadingin na nute na pate zahtak in ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga hih i zahtak nadingah a thu i man kiukiau ding hi, a thupi penpen. Halleluiah. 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 Tuhun cianga pen khangnote pen hampha hiang. Kei zong ka khan lai-in ah hampha ci ni. Nu le pate in ah kuamah khen tangtang lo hi e. Khen hun zong hi nawn kei kici tek lel hi e. Maw, a zu nene lua a, a vak thap keite bel tua thu khat ci mai ni, i ten khak le maw. Hong khen khak le tua munah bel thuak kha ve nin maw. Ahi hang tua dan liang ahi kei nak le i nu le pate in zong i tate deih mah a kiteng, a kithukim hi lel ahi ve. Maw, a kithukim hi lel ahi ve. Aw, nang na deih mahmah hi ve. Hong pisak nu ngei hi lel ahi ve. Kei bang ka tapa dinga pen aman hong gen e, a kiten, a kingaih lai pek ua maw. Nu, ka zi ding maw, hong ci nang e. Nu, ka zi ding maw, Dimnu hi ei ci. Ei zong ka lungsim puak lak e. Kiging pak lo hi ci a, tua dan khong gen ding sa pha lo e. Dimnu hi ci. A kua Dimnu maw? Ci a thei lo bang kineih pian. Cianga kan in ah, aw hi maw, thu ngen ni ei, ken ci e maw. Thu ngen ni ei ci in ah. A taktaka pen amah TCBC hi lai maw. TCBC pen amau gamtatna zong a hanciam mahmah maw, ei upna tawh kibang lo. Tu dong mah, bangci dia kikhelna taktak pen om nai lo. Ahi hang Topan ni khat ni teng khel ding ci a um kaih cianga. Ahi hang i tapaten hong gen khin gegu pen hoih kei ei, ei pawlkhat la, i la zo dia. Va ci tangtang leng mah tawh hong hi thei nawn lo e. Hong gen khin gegu ahih cianga maw. Tua ahih cianga tuni in ah naupangte, khangnote maw tawh, numei ahi zong, pasal ahi zong, mailam thu ah i tuah ding ahi ve tuate. Maw, i ci a dam a Topan thupha hong piak nak leh, hong piak nak leh i tuah ding thu hi. Tuni in ah na lawmte kiangah na sun ngam thu pen i nu i pa kiangah zong, nu aw, ko tua dan hi ve ung. Nang bangci na sa a, ko tua dan in ah kithei hi ve ung, ci lel ve, suahkhia lel ve maw tawh. I nu i pate zong a lungsim hai hi lopi maw. Tua ahih cianga tua dana lungsim a suahkhia ngam, nu le pa mai-ah a sungkhia ngam, tuate i hih ding khangnote hong hanthawn nuam ing e. I Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah a koici khangnote maw tawh, khangnote Pasian lapsang theih nadingin ah tua i gen thu nga teng kalsuan tentan peuh lehang Topan ah hong laptoh khangnote hi ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khatna ah piangthak masa ding mate. Pasian nambat khatna koih ding maw. Tua ciang nihna ah Pasian zahtak ding. Khamtheih guihtheihte ah pel ding, mawhna kici khempeuh, lawm hoih lo zong pel ding maw. Hong susia thei khempeuh zong pel ding, a vekpi a khenkhai siam ding, Pasian zahtak ding, nambat nihna maw. Tua ciangin ah thumna pen biakna sungah hahkat ding. Biakinn pai limlim hahkat ding. Biakinn pai na hahkat mahmah peuh lecin nang hong deih ding le hong ngai dingte zong a biakinn pai hahkat mah na hi pah ding ahi ve. Mataw. Biakinn sungah nuam na sa in ah Pasian phatna sungah na makaikai lecin nang hong deih dingte zong tua bangmah Pasian um mah na hi pah mawk ding ahi ve. Tua ahih cianga biakna sungah nakpitakin ah hanciamin biakinn tung tangtang ni. Cianga lina ah hanciamin citak ni. I sepna khempeuh hanciamna nei ni. Cihtakna nei ni. Ka tapa tua Mongzua sangkahpa pen ko kelkhawi zel, kelkhawi pahpah ka hih ciang uh a tun zong khawi lai in ah ka ta dangte tawh kibang vet lo. Kelan zong ahih nak le ip a gol penpen zong tua ip a bawm li bang maw, a bawm pen ko lo a koih in ah tua bawm li pen la in ah ip khat sungah hen. Tua pen hong tun lian nak leh tua a bawm li bang kihen ahih cianga lakhia kei le ung na sa lua a kelante maw, sa lua ahih cianga na dulh mang e, kel in duh lo. Tua pen lakhia ngiatngiat. A hiang a sanggam dangte leuleu cianga pen kelan zong leu a kang linglianga hong zong in tun bang sang bang hong ciah cianga nau David om hi ven, David ka cih uh cianga nau David hong tung ta hi cin lungmuang zawzen e maw. Unau i hanga kibang lo. A kelan zon bek nangawn na un tua ci zon hi ven, bawm nih beek bawm thum beek hong hen dih ve vua ci ci ta le hi thei mahmah lo. A kang lingliang mang zong un ah ni khat pia leng bei kei mawk e. Tua ahih cianga i tatdan mahmah kibang lo maw. Tua in ah nahtang luang bang atsak leng vok mah khawi i cianga in a bei dong na at siset e. A ute naute sawl leng pen a lang khawng tem mawl luai nu cin koih zia. Tua dan khawng hi ziau e. Ka David cianga pen a tem a mawl le tat ngiatngiat in ah tat sitset in ah at kik cih dan e. Tua ahih cianga khangnote zong tua dan hi mawk ahi ve. I tatna peuhpeuh ah maw, i nu le pa sawl ahi zong sawl lo ahi zong i vai khat peuhpeuh ah i cihtak nak le mi in hong deih dih mawk ahi ve. Maw, i hanciam nak le mi in hong pakta dih lel. Maw, tua ahih manin ah tuni-in ah bang sem bang sem na hi zong, laisim na hi zong, sum zong na hi zong, saingak na hi zong in e. Maw taw, na khat peuhpeuh ah i cihtakna in ah thupha hong sangsak ding. Gamdang tungten a gen uh zaza dih ve hang. A puten kuate pakta ci ei hia? Nasep kizente hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga mi sawl kul nai lo a, a laih tihtaka a sem ziauziau a citakte a puten it mahmah hi mawk lel ahi ve. Tua ahih cianga tuni-in ah i maban a sah mahmah i neih i maban lakah tuni-in ah cihtakna le hanciamna tawh tuni-in ah kalsuan le hang. Tua tungah Topa Kha Siangtho in hong huh lai ding maw? Tua ciang tua pen hanciamna maw? Tua cianga ngana ah Pasian i nu i pa thu mang in ah i nu i pa zahtak ding. I Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka tawpna ding hong ngam lo mahmah ning in ah khatte cingpang ning ei. Ka innkuan sung ua ka thungah khat maw? Hiah siapan zong gen ngei in cin. 2007 kum hi in ah, 2007 kum antang kai ve ua. Antang in ah biakinn ah giak. Tua le a ni thum ta antang in sun tawh zan tawh giak ci leng a ni thum ni cianga a ciah ding hi ta. 2007 kum January kha hi ve. Tua le tua zingsang a ciah dinga nai 7 pawla ko biakinn sunga a ciah dinga thu ngen liliai. Thu ngen liliai ka hi uh leh tua laitaka tua huna pen ka tate neu mahmah teltel lai maw? Tua le hitaka a pulpit mai-ah antang in ah Kha Siangtho in kei hong hopih e. Hong hopih in ah tua cianga kei a, tua dan hong hopihna ngah ding cia zong a ciah ding lian hi cianga kisakhol lo e maw? Kiginna cihte zong om lo, Kha Siangtho in hong hopih. Tua le hong hopih cianga pen bang hopih hiam cih leh, Topa in hong hopih in ah tua masiahsiah khempeuh pen lungdam bawl cianga pen ko khuaitan kichia in maw, khuaitan kichia in ah ABC cih dana sum kidong den. Tua pen tua ka ciah ma ua Kha Siangtho hong hopih in ah lungdam bawl la ding hi teh hong ci ziau e. No innkuan lungdam bawl la ding hong ci. Tua laitaka pen ka tate lah neu vive lai. Aih cianga haksa lua, haksa lua lungdam bawl lak ding pen. Tua biakinn pia kam lai uh aih cianga mi 300 val bang pha maw, pawlpi mi. Tua teng vak ding hi mawk. Tua le ken tua thu ngah. Ka ngah cianga gen ngam peuhmah lo. Ka lungsim ah um cih taka um in ah, pulpit ah thu ka nget cianga lungdam bawl Topa, na taktak hiam, na taktak hiam ci den in kei le kei a Pasian tawh kisitsit, kisitsit in ah. Tua le Topa ken bang ci ka lawmpa kia zong gen ngam lo, ka innkuan ah zong gen ngam lo, ka pawlpi zong gen ngam lo, tua le hih banga puak cih taka puan ah, ka van gih cih taka gik in ah, pulak ngam mahmah lo. Ahi hang Topa sawl cih na thei. Tua cianga ni khat kei zong thu ngenngen. Tua ka ngah ni pan kal nih a sawt cianga maw, kal nih a sawt cianga in ah siapa, hiah Sia Dalte pen hih takah thugen dingah a tu linlen uh. Nipi ni pen hun hong cih khong kihong mengmeng lo. Ahih cianga a tua ni pen hong kihong khelkhel e. Topa na deihna om leh hong pulaksak o ci kei ka ki-apsa pai e. Tua le hun hong kihong ka nget ahi lo. Hong kihong in kei zong dingto ciang. Tuni in ah Topa hangin ah pulak ding khat Topa in hong sawl e, kei zong ci e. Tua le kei zong pulak khia in ah, tukum 2007 kum lungdam bawl pen a bei khempeuh ko innkuan in la ding hi ung ka cih leh, mi khempeuh in ah siapa bekbek en zihziah. A kei a pulak nu pen hong en nawn lo in ah, siapa in bang a ci tam, a thauhkhan tam, siapa in kam bang tawh a dawng tam cih bekbek siapa mittang ki-en zihziah ta. Tua cia tua teng khit cianga kei tusuk lian. Tua teng manta Topa pulak hi ning ei, nang tau a no ci. Ap in ah kei tu ta. Cianga siapa hun zang dinga hong ding. Ka innkuan sung ua tua dan vak sen ding a ci ni hi vet lo ka ciang ua. Tua le siapa hong ding to in ah, kha lungdam bawl la hi lo mate hong ci. Kha lungdam bawl ci la hi lo a maw hong ci in ah, tua tawh hong pan to e. Tua tawh hong pan to in ah, tua tawh om ci phot ni. Tuate a ci ni in pen hong piak loh dan hong gen leng. Vok pen tua laitaka khat kikhawi. Gol ta. Cianga kei thusuak ngah pen innkuante a siapa in bel bangmah hong nial ngam lo. Hong nial ngam lo in, ahi hang Topa in ah ka sunga dim lo ta ih cia ken pulak khin ka ih cianga. Tua le tua banga hun pai toto. Khang pai toto in ah, tua le ka cina. Ka cina in ah a vokno khat la kikhawi lo. Ci tua kawmkala ka vok uh pen sehsat ding bekbek innkuanten vaihawm sawnsawn. A lungdam bawl a ding kizang kha leh ci uai tam. Sehsat hiau, vok khat zong kikhawi nawn lo. Tua cianga November khang tung ta. Dalkhai ah tentan dap liam tentan ding tung ding ahih cianga Dalkhai pai kawm dinga ka nupa uh a kikumkum in ah November kha, December kha nih zong sam nawn lo maw. Pek khat zong om nai lo, a vok zong om lo, bangmah om lo, antang zong om lo. Tua tawh bangbang le lo maw, sanggamte kia sum leitawi in pai ni ci-in ah Tonsim ah ka naute kiangah sum leitawi a ka kheu tawh pai ngiatngiat in ah Tungzang lam tawn in ah Tonsim ah teng thum leitawi hi ung ei guai. Teng thum. Tua tawh ciahsuk in ah upate ap in ah, an nekpi in ap in ah, tua tawh lungdam bawl la. Lungdam bawl la in ah, tua ka lak kum vua kipan pawlpi ka kikhen uh hang, ka nusiat uh pawlpi hi ta leh, ka kikhenna uh, ko zotna lam pawlpi hi ta leh, Zion pawlpi hi ta leh, pawlpi thum a maih cianga tua ko lak innkuan in ka lak vua kipan tuni donga kiseh om nawn lo in, mi in a la ding kituh den hi ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni donga kiseh cihte zong om lo, piakkhiatna kituh in ah tuni donga Pasian in ah lungkham om nawn lo a, a kipiakhia ding pen mi in kitat lo a mate Pasian hong piasuak. I Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I thuak laitak le i sin laitakin bel khitui tawm luang kei. Lungdam bawl ka cih ding lian nak le ka khitui a tolh ziahziah ahi ve. A kap ziahziah den ka hi ve. Hiang Topan a hun a cin ciangin ah na hong semsak zo in, a bat hi ta le zong Topan ah hong lohsak zo in mate, a nuamtakin ni nih pikpek bang hong nesak zo hi lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian in ei khangnote zong, nu le pa i zongin ah a kuamah peuh i vekpi a hong lamsang nuam le hong khangtosak nuam mahmah in ah, ahi hang ama awte teltaka za a i kalsuan leh Topa in hong khangtosak dai lai ding hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Teci pannate zongin pulak khangnote i a ding hanthotna khempeuh ama gam le lei a dingin ah Topa in ah a za ngai ta dingin ah thupha hong suaksak ta hen.